Gumana 5 and 6. Kulana a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa n tibili tarigili bi wumbu labiya ka n wum. Paɣaba paaya amaa kom maa bɔriya. Bɛ ni ŋme marafa shɛli maa man na ʒi n-wum li. Hal jeeji ni daa niŋ o kuui la, lala maa fa ni maa daa bi kumda. Ni o kummi ni kuru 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 wuu. Kuma naa di ti kana ti yɛla ni bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ. Daa sa kana ti puhi nayili. A nya nyini, to zuŋɔ a ka pukpalim. Yɛlli ni nyaɣi zɔri. Naa so chɛ ka dabba ka bɛ nya tab zuŋɔ tabisili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. A chiri ka bɔzuɣu ka a ku boli ma yiŋɔ naa ka chaŋ booni ma la buɣilana. Buɣilana, daliri nyɛla ti mi ka yiŋɔ kuma naa o pinila zipili ʒee. Amaa buɣu ka a sa ʒiya ŋɔ maa ka yɛn ni bi di boli a buɣilana. Ti yi yaa chaŋ nayili maa, ka a ti yɛn ŋme marafa maa ka zaŋ tiri zuɣusaa ŋme Naawuni ni baɣa. Hey kpakpaŋ! A bi bɔhi bɛ di gɔha chilibili maa gbunni a naan ku di ma n-wufi. Yaga chana! Ya po so yan bala! Ya po pa kpɛm so yan bala! A mi na sama ka ka ta. Yaŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, m po Naawuni m po m ba maa ni ku niriba pam yaŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. N yaa ku so o yiŋa, ya shirami ka birigi yɔɣu ka n doya na ti ku a sɔŋ ni. Kpaŋlana doli ka lee ni yɛli shɛli ka chɛ suhuyubu. A dirila dulan yili, a yi piligi bu dɔhi naan tu ni o di gumana yili. Gumana 5 and 6.